أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Alhamdulillah, mga palago na pag-iman, masing-masing pagsukul ta pa Allah Ta'ala, sin sa tawtod pagsukul, sin masing-masing kita niyo, biusa sin Allah Ta'ala, sin sa lagu-lagu nikmat, amunin nikmat kabuhi. Alhamdulillah, napakaising kita niyo, akawayaan niya, napakaising kita niyo ang pag-ibadat pa Allah Ta'ala. Menjadi in Allah Ta'ala amurain tupun hujjihun, amurain tupun sanglitun, tukbalan sin pagsukul, karena benar ni Allah Ta'ala amin Tuhan, tagpapanjari hakatan ay siwu dahil kita iwan sinurong kita. In manut maaslag, Allah Ta'ala nagpapanjari sarta halam hukum milik niya. In katanta nini pemerintah Allah Ta'ala dirilan niya pakanya rezeki iwan dirilan Allah Ta'ala sin amin kalalagian sin tiap-tiap din mga amin nung ta ini pepanjari niya. Dan kita manusia pelabi Allah Ta'ala in amin pagpapanjari kato. Menjadi mga umat Islam in bulan bihaon, bulan Rabiul Awal, di bulan ini amuin piagbata in panghuna to Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di bulan ini in waktu amuin kapag anak kaniya. Ang kanna in tiap-tiap ini kapanusan si muslimin na amuin long ta magsabo, amuin long ta pagtumtum nila para Rasul sallallahu alaihi wasallam na mapaon nila long ta impagtagon sing kamaas-maasan sing kita niyo sambil pawihawon long yang pagmaulud atau pagmaulid na magnasihat magkisa ikaguruhan kabanusan long tabiyan sabab na ini pagpatumtum sarta suwaira siya ipagbisara long tawang mabuting biasin waktu ini na supaya ang kaanakan, kaapuan, amin kahatihan nila in halhiwan labiluwaan na inamuin kapag anak kapanghuna to Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukon hatbihat tulong ta na matawin mga jima to amin makainu-inu yan na sarta inilaw ta'ala amin doon in kahulmatan niya amin ha long ta amin siwu dalong tayo namin way pa piagbata ina sa tawasong na sa pagbata at tahon ito na sambil niya silong ta amin limasag doon naman masimasin panghulmati sin Allah Ta'ala sabab in Rasul sallallahu alaihi wasallam daak sin Allah Ta'ala hinapusan sambil ini beta sin Allah Ta'ala halam sin Quran in Rasul sallallahu alaihi wasallam longya apal sin Allah Ta'ala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Artinya in palmasin ta'ala para Rasulullah iwan way na mo kaulong ya piara malingkan ini kau rahmat pakatan alam. Artinya in kalagwan si Rasul sallallahu alaihi wasallam ini piakari sila ta'ala pa dunya asawab sin in Rasul sallallahu alaihi wasallam rahmat siya pakatan ini alam. Sarta in Rasul sallallahu alaihi wasallam na amuin long ta ini manambusin na silang ta si pag-aramamiyan. Sa plag na pakatan ini manusia in long ta in pag-Rasul si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anjari long ta in bisaro sing kita ni biyaw na amuin long ta pagtaon ini amin kisah kapag anak kaniya. Na amin long ta wayron palong ta in Rasul sallam in Rasul sallallahu sallam wayron pa yung ka-Islam na
in kaunan sin Arab bangsa niya hawak tuyad to pagtagon long niya jahiliya halom sin kaawam na sabab ini bang mga pagbasa ang biyaon wayrun tuhan nila pagan at niya in kamatawran kanila na onday sabi nila kasud pa mga onday mga masi nag-aagama sinamin agama sin Nabi Ibrahim alayhis salam amin pagtagon mga Hanafiya na in kaunan sin Arab na kauna masabab sin kaawam nila na mataod long tayo namin susumba nila balhala inamin alam sa sin Ka'batullah yatuwian amin malagbo ini santo nila at ini balhala nila upatin taon malagbo amunain ngalan nila hi Al-La'at hi Manat hi Udja iban hi Hubal na duwing pinhakwa amin ako liling sina Makkah ito duwing pinlabi tunggatos kaanuman na amoy tulong tayo namin kaaunan sin Arab na kaunin ubus mayan yaon in apo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amunin Abdul Muttalib amin long ta siya in bang makato ini nakura halaw sin kauman yaon siya long ta ina nagtataw maas long ta halam sin kauman halam sin Makkah yon nawang ini malago na daira halam sin long ta ul Arab yon amunin Makkatul Mukarram amunin Makkah yon long tawian naman jari pagka mga Arabyaon na matawad kanila abuhan, matawad arta kanila, matawad lang ti mga tuwanan ini mga panganakan nila biyan na abeti pag-abo nila biyan long ta. Na long in Abdul Muttalib amunin apo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na nakaminsan nakanajal siya ini bangan long niya maka nakakuhang puusog inhambog din kanila tinya sumbayon niya biyan at inihipag long si Tagalog ipag-alay niya madto pa amin santo-santo ang mabalhala nila umbiyan. Naman dyan makiulong kong sinulaw tala miyawot man long ta inamin najar sin Abdul Muttalib amun long ta miyawot in anak niya hangpo na usog inihinapusan na long ta in ama sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amunin Abdullah ini kamunson biyan. Na pagkalong ta nakanadyan in Abdul Muttalib na suway niya nalong ta ini anggautaan hinangon niya nalong ta ng nadyan niya ito manjari in mga Arab na long ta amun wala miyakan sinamin long ta ini nadyan niya tawa ini biyasin pagyanon niya ito sabab in kabo kasi mga Arab isab adakala na may nang nila tradition at may nang nila miya ini bang sakaba o makanakang pusog na magpagsumbay sila biyan. Ini ambok din mga anak nila ito biyan. Naman dyan, inkiaunan si mga Arab, ini hababaan sin Abdul Muttalib, na nag-ison sila, in subay long niya magput-put yung biyan. Ini isa magrapol yun. Na ngan sin Abdullah, iban gantian nila biyan ini hangpu unta. Bangso pa makuot in ngan sin Abdullah ang puunta long tawian in uno iniganti nila biyan amo ni pagsumbay na naon man ipagkuot-kuot apanagnan kuot biyan na nakuot long ta ingan sin Abdullah nagyantian nila magtuyang kulong ta ini unta na nagkuot nagbalik makuot biyan na amoy ngan sin Abdullah makuot sambil miyawot long kang ang pupagkuot ini nakaunakuot niya ng puunta manjari miyawot katantan hanggatos unta long tain nasumbay piyang ganti sa jalong takan Abdullah inya tumakiulang kam sin Allah Ta'ala panghulmati sin Allah Ta'ala halong ta ha ama sin Rasul sallallahu alaihi wasallam iban suway tudlong ta in Rasul sallallahu alaihi wasallam mapalahin ang kan wala long ta naunuin ama niya biyan ini piyari hala sin Allah Ta'ala dilan long ta kahulmatan na doon man long ta ini sawab in Abdul Muttalib labi in kasi niya kan Abdullah na long ta sambin limag ko na long tabian ini pagyanon nila simubul-subulon biyan na aon na long niya gimo sa pantun sa hayawian at tuktok niya biyan magsayin tuktok sina Abdullah na simusul mayan atau limasag-lasag na nakalagan na suway nilong ta ini pasawawon in
in Abdullah amuna long ta liawakan sa sin ama ni Abdul Muttalib ini hambok bawa'i dengan Banu Najjar amunin Amina bintu Wahab. Amina binti Wahab ina babae long ta kiyawakan sin Abdul Muttalib na amunang piyatiyaw na nabiyan na anak niya kan Abdullah. Doon maon mga kiyawanan kam silang ta'ala naon man yung pagtiyaw nakapaghambok man in Abdullah iwan sin Amina na nalawa na inamin saya rito tuktok niya tamin inisiming imolong taha doon na tuktok niya amin pagyan nila saya lang niya. Naman jari naghambok mayan in Abdullah iwan sin Amina na inaon nilang tim paghambok biyan sin magtiyaon na miyawot long ta ini tuwula ni pag-agad-agad nila ang una long ta in piyagburos na long ta in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na paggalong ta in Abdullah mag-usa-usaha long ta biyan pasam na amoy long ta in timulak na siya nag-usaha miyagad long ta mga karaban biyan. Manjari ha kaupuan sin long ta ini kisah. Wayron na nakabalik in Abdullah maun long ta kan Amina binti Wahab maun pa Makkah Mukarramah sabab ini dia tungan na siya sina ini masakit biyan na amun kalam malong ta haran biyan na amun long ta kahapit niya madto pa Madina pamangalong ta taymangon si atawa liwud long ta sina ina niya biyan ito Madina na sambil long ta ini wala na limukay ini amun ninang sabab sin kaya mataya ama niya kan Abdullah manjari in Rasul sallallahu alaihi wasallam na ilo na siya magtoy ini doon pa siya lang tiyan sinulong ina niya magkulang maglabi lang niya ini 5 pa 6 bulan biyan. Manjari uson talong tayo namin kisah mga kulang sinutala na doon manong ta in Amina binti Wahab nagburos na siya Rasul sallallahu alaihi wasallam aming pagyanon wayroon niya kaya na naman in pagkana naman sin mga kababayan bang magburos na biyan amin o mga masakit. Wayro misan kaya na naman niya in siya puros siya umbiyan. Sambil, miyawot na lang ta in wakto, suway lang ta palahilon na in Rasul sallallahu alaihi wasallam, damikyan, wayro ni sab na kananam in Amina binti Wahab yaon sinamin masakit biyan sa absin, pagpareala sila ta'ala lang ta hamin kanungnungan niya amunin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasambil lang ta, miyawot na in adlaw, amun ini ipag-anak ng pangutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amo nalong niya in adlaw isnin hangko tagdo kasawangan simbolan ni Rabiul Awwal ini doon long tabian na piagbata na in Rasul sallallahu alaihi wasallam in patahunan niya to pagtagon nila tahun Gadja Yaumul Fil amin pagtagon long yung tahun Gadja Amul Fil amin to na nyanan siya ito, in tahun niya ito, pag-anak ka niya, amun tahun Gadja, sabab kay iman adlaw rakuman, in panghutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pag-anak na siya, kay iman adlaw rakuman, jima tulong ta, in pangguwati, sinlong ta, Gubnul Abraha, sin Yemen, sinula Yemen, amin naon niya, in pangguwati niya pa, ini Makkatul Mukarramah yan. Sabab sin maksud niya, luwon ning Ka'bah yan. Ang may tulong ta ini sabab ini may taangyanan in patahunan niya Amul Fil tahun Gadja na rin di ini maniutiubian hikis sa tanyo atawa sabuton na tubian may tayat to na aon in nahinang siya tahun Gadja asabab sinong ta pangguwati sin Gubnul Abraha sin Yemen maun long ta kaula Makkah imaksud niya lumuning ka bini suy-suylong ta si mga ini mangisa sabab in Makkah yaon Kaaba yon amoy long ta in pagkato si mga ini Arabian sabi yon mga balhal alawmiyaw yan na nagpikilan in Gubnul Gubnul Abraha yan pasultan sin Utopia ini di na pikilan niya suway siya maghinang hambok sumbahan dakula doon hula sana ayaw. Natin niya, asupaya ma-divert, asupaya lang ta mapaling in mga Arab na maun sila lang tamin pasumbahan ng unyong biyan. Manjari pikilan niya ito, ini
tiayunan sinong ta sina Sultan sin Utopia yan ini Gubernur Abraha yaon na pahinangon siya long ta ini Swecia maginang ini ang buksumbahan na pula na naon man yung paghinang ito in pikilan ito diungog long ta sinamin ang buk ini Arabian na nahinang man ini sumbahan na pula ito ini kiad to yan hakaupan sing kisa siyod man to sinamin Arabiaon ini biyugitan niya mga najis diumian ni no inamin long ta isumbahan na pula ito yan liumian niya nasambihin long ta pag-adlaw yan na kiingatan man sina Gubernur Abraham yan liumian ini simbahan niya sarta ini inatukod biya win Arab long ta biyan tao Makkah naumuna tulong ta nagpikilan siya suway niya guwaton na long ta inamin Kaaba suway niya lubuhon man to at niya supaya maignin ni panguhan si mga Arab na nagpun siya kaanuman ini ngaybut sundalo niya iban di masya long ta gadjara kula siya mintaod nami siya sin ka na pinakamalago amuna long ta at siya katanyangyanan ina amok gadjara kula ti Mahmud na long ta ini miyadto na long ta nang guwati na ina Gubernur Abrahaon madto pa Makkah pakabalunin Kaaba doon man long ta inahiyor na long tayo mga Arab, nagtapukan na sila yan sabab nayaw ni Mawanus inisundalo long ta sin Yemen. Imatak mo long ta pauno nila, palungan nila yan pa Makkah. Na in maksud dito, luhunin ka abatullah, in katan kababayihan ka ay kaus ini kabata-batambiyan na piyatapok na katantan sila yan ini pa simbud yan. Na doon man long ta nag-imalok na long ta inisundalo sin Abraha ini Ka'batullah yan na bang niya yan pasukon ini mga gadgeto yan madto pa ini pa Ka'batullah bang niya pasungon na po nambiyan na di mikit di kumabi di umang katisiki sinuno sing gadjayong yan di sa bang niya patay ko yan dumakan patay ko tao pakid yan sa kawa bang niya pasukon na po nambiyan na amin long ta ini di mabaya sunguk long ta inuno ing gadjayong yan nasambil long ta ini miuka na in mga tao Arab na paggalong ta in Makkatul Mukarramah in Ka'batullah yaon ini halong parehana sin Allah Ta'ala na pagga di malong ta in Abraha kaanuman ngayon sundalo niya iwan gadje niya na in Allah Ta'ala nagparay sa sundalo niya ring atasin langit ini amuna long ta inamin mga manok-manok sibi-sibi nagdara sila batu-batu inambok ini tiap-tiap ini manok-manok yaon tu batu-batu indira niya hambuk dengan tuka niya duari ngasiki niya biyan ang meti sa blong ta impiang ato sin Allah Ta'ala amin hasundalo sin Abraha yaon kaanuman ngayon ini baana ni sam ini mga manok-manok yung sibi-sibi na doon man hang ini hiulukan na si mga si mga manok-manok biyan ini sundalo sin sin Abraha sambil nagkaligis nagkatunaw sila biyan na biyan sinamin nung ta ini kakaon uno yaon ini naubos sila nalungsan in mga baran nagkatuloy mga baran nila yan sambil long ta inamin Abraha yan na yurol pa siya ang tara ni mimiyakoy na siya tupawala niya ini yurol pa siya yan sambil pag-abot niya pawala niya nagkatangtang ni baran niya sambil long ta ini na-julda na siya long ta ini nabugtang siya miyatay siya yan namin ito long ta ini dito long ta naaunin pag pagpunulong ta hatas amunin singuran sin mga ini teknologi biyaon sa panto ni manok-manok ito nahiminang sila sa mga biyaon ini amuno airplane diyan na in mga gadgeto na amunin mga long tatang ay hawak to biyaon namin ito long ta mga kiulong sinatala dito long ta naon in tahon nyanan tahon gadya sabab sa lagu-lagu di matulong ta hawak to ito amunain panggubati sin Gubernur Abraha iwan nagdala sa gadya na biyat tulong ta impagtag sin nakaw neto in tahon nilong niya ini tahon gadya biyat rehab silang tami na alupa so bang aso ni kamas-masan na to bang kano siya peganak nalong niya aminong niya punos yan to na biyat dito sila magkuhan na bang lang tayo ni kita tayo pagunos yan aminong nila 1931 na pasungot ta mga kiyon ng kausinotala doon haon ng tabian ini na peaceful nagbalik in Makkah sabab na long ta ini
wayron na lang ta nakalawas in pangguwati si mga kuan si mga ini tao Yemen ito na asal dito pa lang ta panagnaan ito asal ini sung na magbunulong tayo bangsa Yemen di ba si bangsa Arab yan na manjari limahin man lang ta in Rasul sallallahu alaihi wasallam ini pekanak na siya na in pagkabiyaksa ni sabsi na tao Makkah ini in anak nila ini bago pekanak na paduroon nila biyan mga kababayan sinamin mga dito sa mga tao lang yung mga tao desert biyan di mga na magkato sila biyan ini palam si Makkah yung mga kababayan ni masing kabanan nila biyan na manglag sila bata amulong ta paduroon doon kanila uset to na bayaran sukayan sila biyan sa lukay nila nagpaduro na manjari awak to na long taon di sa long ta mga pekanak bata biyan nalamod na lang tayong panghuna to Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manjari na ini sambil lang ta ini Halimatu Sa'di wasimbanan niya ini demikian lamun dito lang ta ng lawag biyan bata-bata. Na pagkato nila biyan lang ta ini para Rasul sallam pag anak miskin, tao miskin, ilo ama biyan na agun mayroon lang tayo panukay biyan na liabayan sa si mga tao biyan, kawawayan biyan, limag sila sa mga mintaw rayahan tao makakaos dito biyan. Na nagpakakaan ang ting kamatawran ini kawawayan biyan, sakaliin Halimatu Sa'diya, wayroon siya long ta nakawak bata biyan, na sa niya na biyadik matulong tain Amina binti Wahab, amin ina asin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini kiawa niya long tamatu biyan, sa niya na long ta ini giaus na si misal long tamin tu den bayad biyan kaniya na dia niya long tawian manjari in Halimatu Sa'diyah habuk din mga babae miskin to miskin yung simbanan niya biyan in diara nila long taunta amu unta malamma makayug biyan na salta long tain paghula niya tirang biyan na asupaya sa jaon long ta mapaduro niya biyan bata-bata na kiawa niya long ta diya na in panghuna to Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doon man long ta hawak to sila simod pamakka kaya bibin siya si mga si mga ini pangiban nila yung mga mawasag biyan mga unta nila na pag gay Rasul sallam ini doon na kaniya na kaya bindihab siya long tabiyan si mga pangiban nito na naguyan manjari ini liwan nila man biyan ni panguta Nabi Muhammad sallam siya kat na patasin unta magtuy-tuy long sing kisa kimusog biya sing kay natagna long tain unta sambil kimusog siya miyanaw ini dimakan biyan nayabutan niya pa long tay mga uno in mga inipangiwan nila biyan sambil kaliwan nila pa yan tulong tampok pagparela sinalotala panghulmati biyan ini dihil kan Halimatu Sa'diyah sin barakat sin panghuna to Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naroon man long tabiyan pagdatong nila man to pa desert ula nila biyan ini inamin long ta ini tigang biyan long ta lupa ini nagfilter siya nagbalik biyan timo ko nagbalik yung mga pangyanong biyan si Halimatu Sa'diyah simbanan niya biyan pag-uwas ini inamin long ta ini gatas haduro niya biyan na minsan niya anak niya siwi biyan magtangis biyan wayron akong gumawa ini gatas niya biyan on long ta anak niya siwi na hawak tumayan piaduro niya in panghuna to Nabi Muhammad sallam haduro niya in tag na wayron gatas magwa pagduro naman si panghuna Nabi Muhammad sallam miyang suting gatas long taning haduro niya biya ang ito lang di panghulmati sin Allah Ta'ala panglagko niya barakat sin Nabi na to Muhammad sallam ini imun tayo long tabian in kahuyanan sin Halimatu Sa'diyah biyan ini hawak tumayan long tan ini naipat niya Rasul sallam na long ta in kahuyanan niya di mayaw long tawian in mga katas niya in long ta na inikimusog idagan manjari mga kaulang kong sinatala limasag-masag mayan long ta in Rasulullah sallam na lima sa long ta in Halimatu Sa'diyah kanya biyan sabi namin yaw ni sifat marayaw hapang na to Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifat marayaw ini amilong ta ini dayaw ini kasudahan biyan amin pangadnatan sin Rasul sallallahu hakabata-bata niya pa biyan na paggalong ta biyasin pag on contract na long ta ini
ini 2 tahun na lang ta miabot biyan, nasuway na lang ta ipanguli sin Halimatus Sa'diyah madto ka paina biyan kan Aminah binti Wahab. Na biyalik niya man biyan ni Rasulullah sallam, ganta yuli niya na biyan natin niya inimiabot na lang ta in waktu. Na 5 sa na lang ta in Halimatus Sa'diyah, Rasulullah sallam, iban bimbang niya biyan na biya ngayon niya nagbalik lang ta paina kan Aminah binti Wahab. In atin niya bang manjar extenan biyan ipag-ipat niya. Na diyo ka nilong ta sin Aminah biyan, kaya ipat nagbalik ka niya biyan in Rasul sallallahu alaihi wasallam 2 tahun na dito may long ta biyan limago na in Rasul sallam alaw man sin long ta Halimatus Sa'diyah na dami kiyan inanak niya 5 sa Rasul sallam biyan na sila magtaymang utol biyan ang kasauduro na pag-awot man si Rasul sallam 4 tahun amuin ini dito sila may nagpupanem-panem lang kami na kuha nito yan. Ini tagha aon biyan kita sinami anak sin Halimatus Sa'diyah biyan. Ini 2 taulong ya biyan. Ini kiadto nila in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini amin tirakan nila biyan in dagha sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. 2 taon nakabadyo lang puti. Natahamul anak sina Halimatus Sa'diyah. Kiublan siya kiato biyan in Rasul sallam, kita niya to biyan tira kanin daghal, di makan siya matulong ta kanina niya biyan in namaita siya long niya tulong niya in Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini aulong niya to 2 tao long niya tira kan long in daghal niya. Manjari wayro pa biyan nakatalos in anak biyan nagsuy-suy, di makan na long ta biyan in Halimatus Sa'diyah madto pa min palukan ini tempat yahaw no biyan dito nagpapanim-panim in Muhammad sin anak niya Halimatus Sa'diyah. Amo dito sa long time piyag tirakan long simibya ini 2 tawet long biyan. Manjari pagkato sin Halimatus Sa'diyah amo ra long tay katindog sin Rasul sallam ini natatahammul di sabyan. Nasambi lang tayaso niya biyan in uni nagjimato biyan na nagsuy-suy na long tay panghutan Nabi Muhammad sallam aon miyaon kaniya 2 tao ini amo ni malaikat. Sa long tawin long ingatan tu malaikat sa 2 tao long niya ini tagha sa jalong ya tira kanlong daghal ko aon sa pantulong ya kya nila rito lombian ini inig nila lawian pa nila hiwasan ang palanga bialik long abian naman jerwe ron tabian na uno bin salam sa miu long tabian in Halimatus Sa'diyah ini sa nya na long tabian iuli na matulong tabian kan Aminatus Sa'diyah kana sa na long tabian sin Halimatus Sa'diyah matukan Aminah binti Wahab ang ina si pangutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na doon man long tabian, piyang uli na siya Halimatus Sa'diyah sa simbuka niya, arakala maghapit magpalikim biyadto, na doon na long ta, ipat na long ta sin Aminah, inanak niya amunin pangutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manjari 4 tahun, ini amun na long ta, diya sin Aminah, inanak in Nabi sallallahu alaihi wasallam, matulong ta pa Madinah, ganta mamisita long tabian na apa na niya akan Abdullah biyan. Na manjari in Aminah damikian niya buta sa sakit dito adto Madinah ini amunalong ta in kawapat kaniya nailo na long ta in Rasul sallam ilo tag na ama alam sipal alam pasyatian pag-awot niya man 4 tahun na nailo na silang ta ina amunang kawapat long ta kanina niya ini dito na long ta kiyo wala abwa dito hawal sina ahot sina Madinah biyan ikon dito long ta si Madinah biyan dito la kiyo long ta inina niya. Manjari amo na kaipat kaniya sin apo niya hi Abdul Muttalib. Apo ni Abdul Muttalib. Damikian makasimala sa kaniya in kaapon niya in amaon niya tay mangudi amaan ni Abdullah in Abu Lahab in Abu Jahal biyan na sino mi kabata-bata niya pa sab sino mi dayaw niya biyan. Na manjari damikian wayro na limugay 2 taon na lang tanay pa sa sinapo niya ini amo na sabi kawapat lang ta kanapo niya biyan. Hi Abdul Muttalib amunin kaipat kanya sin amon niya hi Abu Talib na Abu Talib na long ta inamin ini inagipat kanya sa siya 5 tahon na silang tabian sambil ini 8 taon yung akad-akad na siya kan Abu Talib magipat mga ini bili kambing biyan na nakapagtemo in Abu Talib yan amunin ama sin Ali ini pangtuod niya makaminsan in Ali karamong lawad ini doon biya lang tabi na kapag ini akad-akad sila biyan ini si pa lang ta ini away ruwa pega nakawakto yato in Ali ini karamot wad na manjari amunay nagipad ka ni Abu Talib
na pagpakaroon siya lang tabiyan ini mag-ipat biyan mga bili kambing biyan sambil na magahad siya lang ta mag-usaw-usawin kana Abu Talib mo to pa Syam na amok waktu kita siya lang ta sinami na parida kula ini biya hakalayo ang biyan ang onlong talima lambong ini gawon biyan so na in amok pariyo biyan na kula kita niya biyan na pagyan propesya long biyan in biyaon in sign na amo na long niya in nabi hinapusan dumatong yan di matong na aon pangitaan nila biyan bang kuno dumatong hinapusan nabi pagyan sin nabi Isa alayhis salam ini aon long niya ini dumatong long niya biyan ini sublika ko hinapusan nabi ngani Ahmad nasalta aon biyan pangilahan biyan nakita sin pariyong biyan ini yaon biyan in gabon biyan ini haulong on maka imuro biyan long ting gabon ini silong biyan long tay namin biya in nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niya biyan karaban nila biyan na nakalaway man dito long ta simba ni tiyawag niya din amon yaso ni mga isyu in bata-bata yaon nangyanan ni long tay Muhammad nasalta kita niya biyan aw natay kon biyan ini amin pangilahan khatamul nubuwah amin long ta ini hinapusan ini unun nabi yaum biyan long ta hatay ko si Rasul sallallahu alaihi wasallam biyan dalong simpari biyan kana Abu Talib long ya dahan na muy magbalik yung bata-bata ini sabab na uwingaw siya long na si mga tao sabab na siya long hindi takaran biyan na diyan na long taminui nagbalik in Rasul sallallahu alaihi wasallam biyan na sambil long ta limago simugul na siya biyan na amo na long ta in kapag akad na inagusabi ang iban sin Khadija. Nain Khadija yaon, babay lingkatan, balo bituanan biyan. Ini, nganjari, nainang niya ng tinusala, magdarakang ulo niya, sin barang niya biyan, nasambil, ini longta, biyayan longta, hakaw po asing kisa, miyaya longta in Khadija, Nabi Natu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabab sin dayaw niya biyan, ini kapangandulan biyan iban pangadatan niya mareho biyan amin doon kanya biyan long ta Rasul sallallahu alaihi wasallam manjari amo ning kapagtiaw nila inumul sina Khadija kapatan tahun in panguna to Nabi Muhammad sallam kawantag 5 tahun biyan na murang-murang mga tulong kaw sin Allah taala ang may tulong ta na di mauwas ini kisaw biyan inambiya ini kahalan sin Rasul sallam amin jima to kanya karyawan biyan makainu-ino na inyat to sa sin bukod na tumawin waktu tanyo na ini matod di sa bilang tayong kaburuhan nakikisa kato tanyo na bang man lang nakaril kita panumtuman biya at tawa patumtum ini murah-murah bang man magbarakat lang tabian na iban suway lang tayong kawitan yung mapakad na takawis yung Rasul Sallam sabab na in Rasul Sallam ini amun nabi kahinapusan iban nabi kakasyasin Allah Ta'ala na bang kita makad kanya biyan na makakad kita palam ni sulwa kanya biyan ini murah-murahan patubtuon na ulitin wasihat halapan kasilasa wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh